Hello everyone, hi Páide. Hi ar gach duine, táimid anseo anocht chun a bheith ag caint fé cúrsaí na croí agus cad tá sé mar a bheith ag bualadh le daoine difriúla agus cad a cheapann daoine mar gheall ar sin. So táim féin agus Ola díreach chun chat a bheith againn mar gheall ar cad atá ag tarlú amuigh ansan agus cad a bhraitheann sé mar agus cad a cheapaimid mar gheall air. Táimid chomh sásta gur tháinig tú anocht a Ola, go raibh míle maith agat. Ah, go raibh míle maith agat, Olivia, go raibh míle maith agat le Lorraine chomh maith. Yeah. Tá sé seo chun a bheith an-suimiúil ar fad. So ar cheart dúinn tosnú le duit féin, I suppose, I mean, ní gá really bheith ag fiafraí ceisteanna, is féidir linn díreach bheith ag caint ach chun díreach tosnú, cad a cheapann tusa mar gheall ar, cad a bhraitheann sé mar a bheith amuigh ansan agus a bheith ag bualadh le daoine difriúla agus an slí go mbíonn daoine ag féachaint ar tú féin, b'fhéidir, agus na cairde a bhíonn agat nó an caidreamh a bhíonn agat agus cad a tharlaíonn amuigh ansan, cad a bhíonn daoine ag rá, cad a cheapann daoine mar gheall air. Yeah, like domsa is mo mhúinteoir geal, like is duine geal Éireannach é. Agus ar dtús báire nuair a bhuaileamar like cúpla bliain ó shin, beagnach ceithre bhliain ó shin anois, like cheap mise go mbeadh daoine ag féachaint orainn agus bhí daoine ag féachaint orainn. Agus bhí sé deacair domsa ag an tús mar bhí sé éagsúil, I suppose an caidreamh idirchiníoch chomh maith agus bhí mé ag ceapadh ó an mbeidh daoine ag caitheamh linn go dona agus rudaí mar sin, so chuir sé isteach orm ag an tús ach anois like tá mise an-sásta, is cuma liom má tá daoine ag féachaint orm nó cibé rud, is cuma liom mar an rud ná táimid i ngrá agus sin an rud is tábhachtaí, nach ea? Absolutely. I mean, an rud mar gheall air ná, nuair a bhuaileann tú le duine agus nuair a fheiceann tú na rudaí a bhíonn siad ag déanamh, go bhfuil siad chomh maith agus gur maith leat iad agus ansan titeann tú i ngrá leo agus is cuma má fhéachann siad mar, tóin muice mar tá tú i ngrá. So is cuma cad a fhéachann siad mar, is daoine eile go I think bhfuil bíonn fadhb acu. Ní sinne sinn féin, I mean, mar chéile, mar iar mar chéile, nílimid pósta a thuilleadh ach is fear gorm a bhí ann, obviously, agus tá, cúigear leanbh againn. Agus is cuimhin liomsa, I mean, 20 bliain ó shin, ag siúl timpeall na sráideanna i mBaile Átha Cliath agus daoine just ag féachaint, agus ag ceapadh, like, go rabhamar like aliens, as áit éigin eile siúl cad a théann an bheirt seo le chéile. Agus bheinnse ag éirí an-chrosta agus bheadh sé sin ag rá liomsa, like, tá sé alright, ná bí buartha, táim, tarlaíonn sé seo an t-am ar fad, ach domsa bhí sé an-nua. Like, ar do leaid, táim cinnte gur bhraith sé féin mar sin chomh maith uaireanta mar braitheann tú mar seo, daoine mo thírse agus tá siad ag rá rudaí uafásach le an duine atáim leo agus níl aithne acu orthu in aon chor. Tá siad díreach ag priocadh orthu mar gheall ar, dath an chraiceann agus níl clue acu cén saghas duine atá ann. Yeah, sin an rud, like, domsa mé féin, chuir sé isteach orm mar bhí mé ag rá ach an rud ná is cuma, like, is tá na daoine sin aineolach agus an rud is tábhachtaí ná bheith sásta leat féin. Yeah. Cinnte. Cinnte. I think athraíonn rudaí ansan nuair a éiríonn tú níos seanda agus, le cúnamh Dia níl fhios againn cad atá ag tarlú os ár gcomhair ach b'fhéidir lá éigin go mbeidh leanaí agat féin agus beidh fhios agat an difríocht a thagann ansan, bíonn tú an, mar nuair a bhíonn rudaí ag tarlú dos na leanaí, is leibhéal eile arís é go mbíonn tú saghas crosta agus ag rá, cad 'na thaobh. Ach an rud is domsa mar bean agus mar máthair, mar tá grá ann, sure is cuma go Dia cad tá ag tarlú, is féidir linn, domsa is grá, tá grá níos, tá mór tábhachtaí ná aon rud eile agus má tá grá mórthimpeall ort, beidh tú fine ag deireadh an lae. Yes, sin é i ndáiríre, like, ag deireadh an lae is cuma i ndáiríre cad a cheapann daoine eile agus mar duine óg tá sé deacair é sin a chreidiúint ag an tús ach tar éis tamaill tuigeann tú é sin agus tuigeann tú. go bhfuil daoine ciníocha amach ansin agus go bhfuil daoine aineolach amach ansin. Agus b'fhéidir nuair atá mise níos sine agus tá páistí againn, like, cinnte beidh taithí acu ar an chiníochas ach beidh an chaint sin agam leo. Yeah. Agus an gceapann tú go bhfuil rudaí ag éirí níos fearr? You know, mar, like, tá, mar bhís ag rá go raibh tú, you know, tá sibh le chéile timpeall 5 bliana anois. Um, an gceapann tú go bhfuil daoine níos eolach mar gheall ar rudaí ach nó níos mó ciall acu mar gheall ar kind of conas a labhairt le daoine or tuiscint a bheith acu ar cad tá cad tá ag tarlú agus agus you know a bheith níos deise mar gheall ar rudaí in ionad ag fiafraí ceisteanna. Yeah, ceapaim tá daoine i bhfad níos eolach faoi anois, go háirithe tar éis Black Lives Matter. Yeah. Ach fós in Éirinn, ceapaim nach bhfuil daoine ag labhairt faoi caidrimh idirchiníocha. Tá daoine fós, yeah. Tá daoine fós cúthalach labhairt faoi, ceapaim. So tá sé go maith go bhfuil muid ag labhairt faoi anois. Yeah, no, absolutely. I mean, an rud mar gheall air ná, I mean, le mo pháistí féin agus tá siad, you know, tá siad ag fás, tá an duine is sine 22 an mbliain seo, ach ceapaim go bhfuil sé an-thábhachtach do dhaoine labhairt i gcónaí mar gheall air agus ba cheart dó san a bheith ag tarlú sna scoileanna, ba cheart dúinn a bheith ag, you know, kind of ag múineadh do dhaoine go bhfuil rudaí difriúil amuigh ann agus go bhfuil sé perfectly fine a bheith ag dul amach le leaid go bhfuil difriúil uait féin agus just Tóg daoine mar atá siad. You know, like má fheiceann tú daoine le chéile, tá siad sona sásta, tá siad i ngrá, bí sásta dóibh. You know, ná bí ag smaoineamh, well, you know, conas a bhfuil siad san, you know, sásta, conas gur féidir leo a bheith le chéile, just bí sásta dóibh. Má fheiceann tú daoine sásta, bí sásta, is rud iontach é. Agus, agus nuair a fheiceann tú na cultúir go léir, like, is breá liomsa an bia agus an ceol agus na rudaí go léir difriúla agus ansan na leanaí, tá siad ag foghlaim na rudaí go léir. Agus dúinne mar dhaoine, táimid ag foghlaim cultúirí difriúla nuair a bhímid ag bualadh le daoine difriúla agus ag, you know, ag siúl amach le daoine difriúla because ní athróidh aon rud má fhanaimid díreach linn féin ag féachaint amach ar daoine gan labhairt agus bualadh. So cad ar mhaith leat tarlú, you know, sa todhchaí? Like cad ar mhaith leat fheiscint níos mó? Cad a cheapann tú a bheadh rudaí níos fearr? Tá mé just díreach ag iarraidh feicint go bhfuil sé normálach, you know, caidrimh idirchiníocha a fheiceáil in Éirinn agus nach mbeidh daoine iontas ar daoine faoi i ndáiríre. Ceapaim tá fós na daoine aosta sa tír b'fhéidir go mothaíonn siad ait faoi, like cuid acu b'fhéidir. Sin cad a ceapaimse ar aon nós. Yeah, no, cos tá fhios agam lenár gclann nuair a bhímid amuigh sa chathair nó aon rud, bíonn daoine fós ag féachaint agus nuair a théann tú go dtí áiteanna mar Saudi Sasana, you know, tá sé chomh difriúil, you know, because siúlann tú síos na sráideanna Sasana agus ní fhéachann aon duine ort. Tada. Níl suim ná ní is cuma leo. Ach nuair a bhíonn tú in Éirinn, braithim féin é nuair a bhím sa chathair, má táim le na leanaí nó nuair a bhíonn a athair timpeall, bíonn daoine saghas ag féachaint like, oh, sin clann, like, oh wow, sin so difriúil, you know, and you're kind of, it's, you know, 2021 lads. Níl sé chomh difriúil really, like, nuair a fhéachann tú timpeall an domhain. Yeah, sin é go díreach, like, i Sasana is cuma le daoine faoi caidrimh idirchiníocha, is anseo in Éirinn atá sé difriúil fós go dtí an lá seo inniu. Agus feicim le daoine óga mo ghlúin gur cuma leo faoi agus feicim daoine ag meascadh níos mó. Ach fós ceapaim tá an claontacht sin ann ó thaobh cé tá tú ag iarraidh bheith i ngrá leo. Agus sin saghas aisteach domsa because, I mean, bhí sé, what, 1991 99 nuair a bhuaileas le athair na leanaí agus, you know, bhíos 19 mbliana d'aois, bhíos fós an-óg, ní raibh aon, ní raibh mórán daoine gorma in Éirinn ag an am ach bhíomar, you know, like, níor chuas amach ag féachaint dó, do tharla sé, mar do thiteas i ngrá le duine éigin, do bhuaileas le duine, bhíomar ag gáirí agus chuamar amach i gcomhair cúpla deoch agus bhíomar amuigh i gcomhair dinnéir, the normal stuff. You know, níor tharla aon rud aisteach, díreach beirt dhuine gur bhuail agus gur thit i ngrá. Agus ní féidir leat, you know, ní féidir leat stad a chur ar do chroí. Má théann do chroí an tslí sin, bhuel, níl faic ar féidir leat déanamh mar gheall air. Yeah, sin é. Sin é agus is tá grá, tá sé difriúil mar má thiteann tú i ngrá le cibé duine, sin an tslí a bhfuil sé, sin an conas a oibríonn an grá. So daoine cineál ag ceapadh, you know, tá claontacht acu nó pé rud, ó ní thaitníonn an duine seo liom, ní ceapaim go bhfuil siad dathúil, like tá sé sin seafóideach i mo thuairimse, like ní féidir grúpa mór de daoine a rá nach bhfuil siad dathúil, like ní déanann sé sin ciall. Agus sin é caint sin é caint le rud bhíomar ag déanamh rudaí le I am Irish. Fuaireamar amach gur chuaigh an bheirt againn go dtí an scoil chéanna ach blianta obviously níl mé chun níl mé chun rá go bhfuilim chomh óg leatsa, táim seanabhean at this point ach yeah so do chuaigh an bheirt againn go dtí Coláiste Íosagáin agus tá's agamsa an scoil san an-mhaith obviously bhíos ann ar feadh sé bliana agus you know nuair a dúirt tusa liomsa gur chuaigh tú go dtí an scoil san, bhíos ag rá liom féin, well fair play, you know, cos caithfidh go raibh sé sin roinntín deacair duitse, um, nó an raibh? Um, mar, you yeah, know, mo... Yeah, like an rud ná cinnte nach raibh sé like idir mar scoil idirchultúrtha nuair a bhí mise ann ar aon nós agus bhí mise mar cheann dos na 3 daoine le dath i mo bliain féin. Bhí cúpla daoine le dath like i blianta eile, so bhí sé ag athrú de réir a chéile. Ach yeah, like cinnte bhí sé deacair sa slí nár thuig daoine daoine difriúla b'fhéidir, like níor bhí bhí beagnach gach éinne mar an gcéanna. So bhí sé deacair bheith difriúil cinnte. Yeah, mar tá sé go hiontach é a fheiscint. You know, daoine le dathanna difriúla agus cultúr agus difríochtaí ann i scoil lán-Ghaelach mar sin. Mar ní fheiceann tú é. Yeah, sin é. Cuid is mó dos na scoileanna san is daoine, daoine Éireannach bán atá ar scoil, you know what I mean? So tá sé go hiontach ar fad a chloisint, you know, agus I mean tá's agam go raibh mo mháthair féin, bhí sí ar bís cloisint go raibh duine, you know, go raibh an suim ann chun an you know an teanga a labhairt agus go raibh suim ag do thuismitheoirí é sin go dtarlódh sé sin agus bheadh sé go hiontach ar fad níos mó de san a fheiscint. You know what I mean? Yeah, cinnte. Fiú amháin dos na daoine óga sa scoil san, you know, nuair a bhíonn tú ag féachaint ar, you know, cad atá ag tarlú idir na lads agus na cailíní, you know, mar déagóirí, you know, á dhéanamh as Gaelainn agus nach bhfuil sé difriúil agus go bhfuil sé, you know, mar bhí tú a rá, tá sé, it's normal a bheith ar scoil agus a labhairt as Gaeilge agus tá daoine difriúla ann, ní just daoine bána uilig mórthimpeall ort. So yeah, bheadh sé great é sin a fheiscint ag fás. Agus maith thú a bheith amuigh ansan ag labhairt as Gaelainn agus á bhrú amach ann a rá listen, you know, ní gá duit a bheith bán agus a bheith ábalta labhairt Gaelainn. You know, I mean, tá plenty daoine go bhfuil ábalta é a labhairt má tá an grá ann, arís táimid ar ais go dtí an grá, má tá grá don teanga ar aghaidh leat. But yeah, I mean, I think nuair a thagann sé go dtí, you know, sinne mar dhaoine, tá sé chomh tábhachtach do gach duine tuiscint. You know, má tánn tú i ngrá le duine éigin, lig, lig ort agus lig leo agus le do, you know, is trua, is trua é go bhfuil an, tá mo Ghaelainn ana, ana meirgeach agus táim, táim ag triail go, go, beidh, tá mo mháthair chun a bheith ana, ana chrosta liom mar d'fhás mé le Gaelainn ach ní labhraím é gach lá, labhraím i gcónaí le mo mham é ach yeah, rud mar seo táim saghas meirgeach le na focail ach yeah, is trua go bhfuil you know, so much hate mórthimpeall. Just féachaint ar daoine a bheith sásta, ba bhreá é a fheiscint, you know, just bheith sásta agus féachaint ar daoine agus rá nach bhfuil sin go hálainn, an cultúr a meascadh agus gach rud a fheiscint agus daoine just sásta agus an grá and the rest. Yeah, sin é, like, mothaím mar an gcéanna i ndáiríre. Agus fiú nuair a bhí tú ag rá níos luaithe faoi na Gaelscoileanna a bheith níos idirchultúrtha anois, tá sé iontach go bhfuil sé sin ag tarlú agus. An rud ná ní thuigim cén fáth nach ceapann daoine nach mbeadh suim ag daoine cosúil liomsa sa Ghaeilge mar is teanga í so cinnte go mbeadh suim ag daoine difriúla ann agus tá sé sin ag athrú anois so tá sin iontach. Agus tá súil agam go dtarlódh an rud céanna le caidreamh chomh maith, nach mbeadh daoine scanraithe bheith i ngrá le duine atá difriúil uathu nó pé rud. Is mar is grá ná an grá atá ann agus is cuma cé atá tú i ngrá le nó. Yeah. Sin é, I mean, tá, tá roinnt daoine, I suppose, roinntín buartha agus an, you know, cad a déarfá le daoine mar sin ná ná bí buartha, níl ann ach daoine, níl ann ach dath craicinn agus níl ann ach cultúr roinntín difriúil, níl aon rud le bheith buartha faoi mar gheall air because, I mean, is lads agus cailíní gach áit mórthimpeall an domhain agus tá rudaí difriúil amuigh ann. Más maith leat duine éigin, Sure is cuma cén áit a thagann siad ó, is cuma cén tír a thagann siad, is cuma cén dath atá ar an gcraiceann. Triail é. Sin sin rud a deirim i gcónaí le cairde, bheadh siad ag fiafraí díom like, cad tá sé mar a bheith le fear Afracánach like, I mean conas a dhéanann tú é? Agus sin actually le agus clann ag fiafraí ceisteanna cad tá sé mar le it's like well is duine é tá sé mar mé féin níl ann ach fear. Sin an rud cuireann daoine ceisteanna seafóideach. Yeah, like d'fhiafraigh daoine domsa cúpla uair like conas a itheann tú like agus conas a itheann sé bia like an itheann sé le like scian agus gabhóg ach ar nó itheann sé le lámha agus bhíos ag féachaint orthu like cad a cheapann tú go bhfuil ann like níl ann of course úsáideann sé scian agus gallóg yes tá roinnt den bia sa chultúr mar tá agat féin mar is Yoruba tú féin tú Yes, you úsáideann tú do lámha do roinnt den bia, but like obviously nach gach rud. You know what I mean? But like nonsense. Agus ní féidir cad a deireann tú le daoine mar sin ach a rá kind of like, yeah, ar mhaith leat teacht suas go dinnéar agus taispeánfaimid rud éigin duit, ar mhaith leat foghlaim mar gheall air rather than fiafraí rudaí seafóideach. Yeah, sin é agus is cuimhin liomsa chomh maith nuair a bhí mé ag obair áit eicínt nuair a bhí mé beagáinín níos óige, chuir bean atá mé bhí mé ag obair le ceist orm, ó nach thaitníonn fir Nigéarach leat, like cén fáth tá tú le fear geal agus an rud ná like is cuma like nuair atá duine nuair atá daoine le duine faoi leith ní chiallaíonn sé sin nach maith leo daoine eile like ó a chine féin sin fuaireas é sin a lán. Yeah, fuaireas féin é sin a lán nuair a scar mé féin agus m'fhear céile. Agus táimid cairdiúil anois ach nuair a scaramar ag an am, daoine gur cheapas gur cairde iad a rá liom, oh, tá an am ann anois now, faigh fear maith Éireannach duit féin. Kind of enough of this. Agus bhíos ag féachaint orthu, like, nílim ag dul amach ag féachaint do, duine, ag smaoineamh, okay, tá, this is, seo an saghas duine atáim ag féachaint dó. Like, but mar bhí sé rá, like, cad tá sé mar, like, canathaobh go bhfuil tú dul amach le na daoine seo, like, canathaobh nach féidir leat fanacht le do dhaoine féin? I mean, bhfuil aon, cad a dhéanann daoine mar sin? Deireann daoine rudaí just uafásacha i ndáiríre. Tá sé scannalach i ndáiríre. Agus go háirithe ó thaobh cine de, na rudaí a deireann daoine, tá sé just dochreidte i ndáiríre. Yeah, tá sé roinntín brónach really ceapaim féin chomh maith mar ceapann siad go bhfuil sé ok na rudaí seo a rá linn. Níl fhios agam canathaobh because feiceann tú daoine eile like fir agus mná ag dul le chéile agus ní éireoidís ceist mar sin dóibhsan riamh. Ceisteanna saghas pearsanta mar sin, ní éireoidís ceist mar sin riamh. Ach ceapann siad gur féidir leo labhairt linne agus fiafraí ceisteanna an-phearsanta mar gheall ar, agus cad tá sé mar, agus cad is é seo, agus cad this and that, and we all know an ceist a bhfiafraíonn siad, na rudaí ceisteanna really pearsanta, agus bíonn tú ag féachaint orthu like, an bhfiafraíonn tú an cheist sin do daoine eile nó tú díreach á iarraidh san domsa mar feiceann tú duine go bhfuil ag meascadh agus i caidreamh idirchiníoch le duine agus tá tú ag smaoineamh, ó, seo rud difriúil, táim chun fiafraí ceisteanna anseo. Yeah. Yeah, sin é. Like, ní thuigim cén fáth ceapann daoine gur féidir leo rudaí mar sin a rá ag an am céanna agus mhothaigh mise like, mhothaigh mise cineál self-conscious mar gheall air sin chomh maith nuair a bhí daoine ag cur na saghas ceisteanna sin. Like, bhí mise ag ceapadh like, an bhfuil an locht orm, like, seo cad a fhaighimse toisc go bhfuilim i gcaidreamh idirchiníoch agus I ndáiríre tá sé just cosúil le aon chaidreamh eile, like is cuma i ndáiríre. Yeah, yeah. Mar a déarfadh mo mháthair, sé tá na fir go léir uafásach anyway, is cuma cér a thagann siad as. Tá fir go léir mar a chéile agus deireann sí seo i gcónaí, like, tá na fir go léir mar a chéile, you know, uilig. Is cuma cén áit ar domhan a thagann siad ó, tá siad go léir uafásach. Agus agus m'athair bocht ina shuí ann like going right okay. Sin an rud, tá tá gach éinne mar an gcéanna ag deireadh an lae, like an rud atá difríoch ná ár gcuid eispéireas agus an dath atá ar ár gcraiceann ach tá daoine mar an gcéanna i ndáiríre. So an méid cineál smaoineamh a chuireann daoine isteach i gcine, tá sé just dochreidte agus ní chabhraíonn sé linn mar shochaí in aon chor. No, I mean ní féidir linn saghas bogadh ar aghaidh, ní féidir linn a bheith níos fearr fiú amháin mar sochaí muna bhfuil aon tuiscint ann mar gheall ar rudaí difriúla agus a bheith in ann, you know, féachaint ar rudaí is rá yeah, sin okay, like níl aon fadhb ansan. Níl aon gá a bheith ag fiafraí na ceisteanna seo go léir really like especially sa bhliain atá ann you know táimid mar thír táimid amuigh ann agus ceapann gach duine go bhfuilimid you know táimid ag déanamh rudaí iontacha agus ansan ar an taobh eile ansan tá rudaí mar seo ag tarlú agus bíonn tú ag smaoineamh leat féin really like táimid ana kind of you know seanda inár smaoineamh. Roinnt daoine, obviously, ní gach éinne, ach tá súil agam go n-athróidh rudaí agus ceapaim féin go bhfuil rudaí ag athrú mar feicim féin é saghas an, you know, 20 bliain you know, ó bhíos féin ag siúl amach an chéad uair le duine difriúil. I mean, agus sin an rud as well, you know, daoine ag rá, ó sin difriúil. Agus is cuimhin, chuirfeadh sé sin i gcónaí like náire orm mar bheinn ag smaoineamh like cad ina thaobh go bhfuil sé difriúil like níl ann ach fear agus bean like you know tá an cultúr difriúil yeah fair enough like b'fhéidir go bhfuil rudaí difriúla ann mar gheall ar you know bia agus you know ceol agus b'fhéidir rudaí a dhéanann tú le leanaí nó saghas ceiliúradh agus rudaí difriúla mar sin but sin rud iontach. Mar is rud difriúil, you know, sin rud nua le foghlaim, you know, agus déanann sé, déanann sé tú mar níos fearr mar duine, you know, like mar chun tú foghlaim rudaí nua. Yeah, like sin é, sin an rud, like tá difríocht idir mé féin agus mo bhuachaill, like ó thaobh an cultúr de agus, you know, cineál conas a d'fhás mise suas ó thaobh mo chultúr de ó Nigéir. Ach is Éireannach mé freisin, so sin cad atá againn mar an gcéanna, you know, an Éireannachas sin. Ach cinnte, like, tá difríocht idir eadrainn, like, níl dabht faoi sin in aon chor. Agus tá sé go maith labhairt faoi sin chomh maith, like, níl muid cúthaileach in aon chor labhairt faoi chiníochas nó cine. Agus tá sé sin tábhachtach ceapaimse i gcaidreamh idirchiníoch. Yeah. Yeah. I mean, saghas, I suppose, rud deireanach le labhairt mar gheall air ná bualadh le clann. You know, bualadh le an taobh eile, mar dhea. You know, nuair a bhíonn tú ag bualadh le, I mean, bíonn sé i gcónaí deacair bualadh le máthair aon duine nó bheith ag labhairt le tuismitheoirí aon duine nuair a bhíonn tú ag siúl amach, but tá difríocht ann as well, ceapaim, mar is cuimhin liom nuair a thugas féin, you know, athair na leanaí abhaile an chéad uair agus I mean, you know, tá an t-ádh orm mar tá tuismitheoirí fantastic agam agus ní raibh aon saghas ba chuma leo an t-aon rud amháin gur theastaigh uathu ná go raibh an raibh mise sásta agus an raibh sé maith agus an raibh sé chun aire a thabhairt dom agus an rabhamar i ngrá and that was it. Ach tá fhios agam like go raibh daoine saghas ar you know clann b'fhéidir níos faide amach go raibh saghas ag féachaint you know agus ag fiafraí ceisteanna agus you know fiú amháin you know nuair a théann tú go dtí ceiliúradh mar pósadh nó sochraid nó whatever. Yeah, I mean fiú amháin anois le na leanaí is you know nuair a théimid go dtí rudaí móra mar sin táimid i gcónaí saghas na daoine difriúla ag na ócáidí seo. Now. Ní rud olc é i gcónaí, ach braitheann tú é uaireanta le roinnt daoine because bíonn siad ag féachaint agus bíonn siad, ní dheireann siad faic ach bíonn siad ag féachaint. Ar tharla rudaí mar sin leat? Ar chonaic tusa rudaí mar sin chomh maith? Yeah, like i slí difriúil, like ceapaim like ó thaobh mo thuismitheoirí de, ní hé go raibh fadhb acu, bhí siad just buartha go mbeadh taobh mo bhuachaill ciníoch, mar tá siad tar éis an méid sin scéalta a chloisteáil faoi caidrimh idirchiníocha idir daoine Éireannacha agus daoine ó chúlra Afracach. So bhí siad buartha faoi sin like ó thaobh an chiníochas de, ach bhí an t-ádh dearg liom nach raibh aon rud mar sin ó a chlann féin mar tá a chlann chomh deas sin dom agus tá siad just go hiontach ar fad so tá an t-ádh dearg liom caithfidh mé a rá mar ní hé sin an eispéireas atá ag gach caidreamh idirchiníoch. Tá dearg le do bhuachaill. Mar is bean iontach tú so tá an t-ádh dearg air féin chomh maith. So ceapaim go bhfuilimid sin dóthain uainne, b'fhéidir don oíche. D'fhéadfaimis labhairt don oíche ar fad, ceapaim. Yeah, literally. So, aon rud deireanach ar cheart dúinn a rá, ar mhaith leat a rá? Dom féin, táim ag súil go gcoimeádfaidh rudaí ag dul ar aghaidh go maith agus, you know, i 20 bliana ó anois, you know, daoine difriúla a fheiscint ag siúl timpeall agus nach bhfuil aon duine bheith mar Sasana agus ní chloiseann tú é sin uaimse a lán ach tuigeann tú cad tá i gceist agam go mb'fhéidir gur féidir le daoine díreach siúl síos na sráideanna agus bheith sásta agus i ngrá agus is cuma le gach duine. Yeah, mise mar an gcéanna, like, bhí tusa ag caint labhairt faoi 20 bliain ó shin ansin, like, tá rudaí tar éis athrú chomh maith agus tá rudaí fós le feabhsú agus athrú, so tá mé dóchasach, caithfidh mé a rá, tá mé dóchasach. Ok, well, ar an nóta sin, go raibh míle maith agat agus bhí sé go hálainn labhairt leat agus brón fén Ghaelainn saghas briste, táim chun actually ba cheart dom dul agus you know, labhairt níos mó le mo leanaí agus le mo mhamaí. Agus yeah. Tá go breá. Tá Gaeilge iontach So ar an nóta sin ar cheart dom oíche mhaith a rá le gach éinne. Thank you for tuning in to Irish Roots. Irish Roots is a completely volunteer-led festival. If you can donate, please do. For more information and to see what else is happening, jump over to our website. It's www.iamirish.org. From all of us at I Am Irish, go raibh míle maith agat.